Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tus txiv kho wb ob lub thaj neeb no na. Me muab khawb khawb es ntuag tag es tag kis no kuv tus txiv sawv los muab txiav ntawv rov qab zias dua. Ces nws kho na, cov paus xyab no ces ntau ntau, ntshe ntshe tsam kub tsev ob hnub Hmoob tuaj ua neeb kom thov peb pab ua neeb kho ces ua neeb kho tas ces peb mus ua teb lawm ces xyab cia li kub poob los kub rau li thaj kuv tus txiv lub ne kub hnyiab tas. Kuv lub los kuj kub hnyiab thiab tiam sis miv los miv khawb khawb thiab ces nws ntuag tas li ces twb yog ua ua teb na tsis khoom los ua ua teb ces tsis khoom los muab tu ces hnub no kuv tus txiv tu na. Nws muab ob lub no tu ces nws muab txiav dua cov ntawv tshiab tshiab coj los zias ces nws muab lo rau ces taws teeb rau ces rov qab sam dua xyab tshiab na. Kuv tus txiv los ua neeb kuv los ua neeb li os. Thuav dhau li os ib tsoom phooj ywg. Peb lub tsev ces me me, ntawm no ces txaj pwm, peb lub txaj. Tim no los kuj ua txaj rau me nyuam pw thiab. Tshuav ib qhov me me aiv zoo no tso ntawm no daim xwm kab los tshuav ib qhov chaw me me los rau lawm xwb ne. Muab lo rau ntawd xwb. Ces tus txiv yuav hlawv xyab coj los rhais rau na. Ob lub teeb no mas nws cig tau ntsa ntsa li. Ntawm no na kuj muaj ib co nyob ntawm no thiab tiam sis mas tsis taws na. Thaum twg yus ua neeb los kho dab qhuas tej ces yus mam li taws xwb tiam sis mas ub dhuav dhau. Ntawm no ces yog kuv lub, kuv tus txiv lub ces nyob tom no na. Yog nej leej twg es ho coj kev cai tshiab lawm los tsis ua cas, kav liam puam chawj. Yog leej twg muaj mob los mob taub hau mob plab yam twg, xav hu tuaj kom es kuv tus txiv wb pab saib rau no ces mam li hu tuaj na. Ces peb mam pab saib rau xwb os na. Qhia xeem thiab qhia yus tus neeg yog tus es tub thib ob los yog tus thib ib los tias yog tus ntxhais thib ib thib ob ces peb yeej saib tau li na. Kuv yeej saib tau, yog nej leej twg ho pom no ces xav saib los hu tuaj kuv pab nej saib tau na. Ces tsuas yog tias nej muaj ib lo lus thov hais tias xav thov pab saib xwb ne ces yeej saib tau na, yeej saib tau tag nrho li. Ob, tig tuaj nram no thiab lawv thiaj pom koj thiab mog ntuj koj txiv, cas sab pub tag npaum li. Kuv tus txiv tsis nyiam saib tuaj li. Txhos plaub tus xyab na. Rov qab muab kho kom tshiab tshiab rau, tus txiv muab cheb tas ces muab cov paus xyab no pov tseg na, ib ntsis coj mus pov tseg, muab nqa mus hlawv. Ntawm no yog kuv rab ntaj neeb, kuv tus txiv nws tsis tau ua na. Yog nej leej twg muaj cov ntaj zoo nkauj na, ces nej qhia wb thiab na. Xav yuav ib rab rau kuv tus txiv tiam sis mas tsis muaj li na. Peb nyob teb chaws Nyab Laj no ces tsis ze rau Suav teb ces tsis muaj na. Seb, kho tau rau tshiab tshiab li lawm. Kuv lub yog lub no na, kuv tus txiv lub me me. Thaum ua kuv lub ces xav tias ntshe kuv tus txiv tsis ua no ces muab kuv lub ua loj dhau na. Ces tom qab no ua kuv tus txiv lub ces mam paub tias ua thiab no ces kuv lub ces khov kev dhau, loj dua tsis siab dua thiab. Yog tiag mas kuv tus txiv lub mas loj dua siab dua es kuv lub qis, kuv lub tseem siab dua thiab na. Li ntawd nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus thaum nej ho pab txhawb nqa thiab pab caum kuv thiab ne.